Família haloot ona saudozu Júlio Babu Gorema iha semitériu Jardim Heróis da Pátria, Metinaro. Antes ba haloot mak-toban saudozu Júlio Babu ho kódigu Gorema iha semitériu Jardim dos Heróis e Mártires da Pátria Metinaro, família husi saudozu Gorema ne'ebé akompaña husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hamutuk ho Komisaun Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Dili selebra misa requiem iha Igreja Balide Dili. Saudozu moris iha suku Ponilala, aldeia Sakoko, munisípiu Ermera, iha loron 15 fulan Juñu, tinan 1937, oan husi aman Daniel Babu Matebian no inan Adélia Babu Matebian. Saudozu Júlio Babu oan daruak husi maun-alin na'in 11, kompostu husi mane lima, feto neen. Saudozu Júlio Babu Gorema hakotu nia peregrinasaun iha nia rezidénsia Lahane Marabia, iha loron 6 fulan Fevereiru tinan 2026, sofre moras durante fulan haat tanba monu. Iha selebrasaun misa requiem ne'e, amu selebrante hateten, saudozu saran an ba Kristu ho nia domin rohan-laek, goza nia moris ne'ebé sei la iha tan terus no mate. Katuas Júlio komprende ona moris, komprende ona vida, sé mak moris nia Na'i, mak Kristu, oras ne'e nia saran an ba Kristu, ho ninia fiar, ho nia domin, ho nia konfiansa tomak be nia halo iha mundu ida-ne'e, ho buat hotu ne'ebé nia halo oras ne'e nia saran an ba eternidade, ba domin rohan-laek, goza ninia eternidade no fiar, iha fatin kmanek rohan-laek, ne'ebé la iha tan lutu, la iha tan matan-ween, la iha tan terus, mate no hamlaha. Maibé iha ne'ebá nia sei adora Maromak iha espíritu no lia-loos. Iha jornada moris, tinan 1948, hahú nia estudu iha Eskola Kartilla ABC Rurál Ermera, no kontinua eskola iha Koléjiu Infante Sagres Maliana. No iha tinan 1954, saudozu eskola kuarta klase Castro Lahane. Iha tinan 1959, saudozu Júlio Babu sai hanesan soldadu infantaria primeira Caçadores Dili Taibesi. Saudozu Júlio Babu hanesan polísia tempu Portugal, guarda auxiliar de primeira classe, 73 PSP Dili. Iha tinan 1973, saudozu promovidu a guarda de segunda classe de 4 Pro Vitória Korpu PSP. Reprezentante família orgullu tanba Estadu no governu dignifika saudozu Júlio Babu hanesan erói ida. Iha ne'e ha'u hamriik hodi uma lisan nia naran ho orgullu tanba Estadu ho governu rekoñese no dignifika ami-nia aman hanesan erói ida. Ida-ne'e ha'u hakarak agradese. I ha'u hatete katak saudozu merese duni atu to'o fatin ikus ne'e tanba nia tempu juventude fó nia an tomak ba luta libertasaun nasionál. Tanba ida-ne'e mak saudozu mai ami, mai ita hotu haree katak merese duni saudozu atu horik iha fatin ida-ne'e. Ba oan sira, tenes Banati tuir aman servisu durante okupasaun to'o ikus nia sai kombatente, nia bele sai beneficiáriu, ita mós kontente ho nia partisipasaun. Karik ne'e jerasaun patriota karik, Banati tuir ne'e, para bele kontinuadór karik, bele halo Banati tuir lideransa ne'ebé uluk hahú 75, 20 de agosto 75. Iha tinan 1975, Prezidente Nicolau Lobato nomeia Saturnino Exposto Babu hanesan kolaboradór Komandu Setór Fronteira Norte Zona Letefoho. Iha momentu ne'ebá, saudozu Júlio Babu hasoru malu ho primeiru komandante Saturnino Exposto Babu, ho naran kódigu Sama Malae, ba hela hamutuk iha Zona Letefoho. Iha tinan 1975 to'o 1976, saudozu Júlio Babu hamutuk ho komandante Saturnino Exposto Babu muda bailaran hamutuk ho Kompañia Aikurus área Setór Norte, hela hamutuk ho komandante Amadeu Gonçalves, primeiru komandante ho naran kódigu Sama Malae, ho segundu komandante Abel de Deus ho kódigu Mate Moris, últimu postu komandante de zona postu Letefoho, saudozu Júlio Babu últimu postu kolaboradór. Iha tinan 1979, saudozu Júlio Babo nu'udar últimu komandante autodefeza ba estrutura da rezisténsia Sakoko Ponilala. Saudozu Júlio Babo kapturadu iha Sakoko iha tinan 1979, kastigu iha Kodi Mermera, hamutuk ho Virgílio Schmidt, no transfere mai Dili iha tinan 1980, no kumpre prizaun preventiva hahú husi tinan 1987 to'o tinan 1989. Hahú husi loron 20 fulan Fevereiru tinan 1989, persegidu nafatin ho ameasa oioin husi komandante Koramil Becora, ho naran koñesidu bolu Aman Boot, kualkér akontesimentu, liuliu juventude sira mak autór ne'ebé hasoru inimigu iha sidade Dili, hanesan Paulino Monteiro ho kódigu Maubili, atuál CCLN Ermera, saudozu Julião Mausírio ho kódigu Metan Zebra, Francelino ho kódigu Aburi no kolega sira, hamutuk ho organizasaun juventude sira seluk, hanesan ema responsavel ho populasaun persegidu, ho ameasa ne'ebé inimigu deskonfia iha lista negara. Iha tinan 1989 to'o 1991, sai mós hanesan konselleiru ba juventude rezisténsia ne'ebé mak subar iha saudozu nia uma Lahane Marabia. Iha tinan 1975, perda destruisaun da baze de apoiu, hafoin kontinua orientasaun daruak CSL, Komandu Superiór da Luta husi Prezidente Nicolau Lobato, objetivu atu dezenvolve planu no atividades klandestina iha kampu, konsentrasaun liuhusi estafeta, nomeia husi CSL, atu garante ligasaun entre membru responsavel ba núkleu rezisténsia, nomeadamente frente sira armada, klandestina no diplomátika. Iha tinan 1986 to'o OCRM, hamutuk ho Afonso Rangel Tata Mou, Filipe Ramahana no Abel Exposto Santo, hetan kargu hanesan responsavel lojístika. Antes ne'e governu liuhusi Komisaun Nasionál Kombatentes Libertasaun Nasionál rekoñese saudozu Júlio Babo Gorema dedikasaun eskluziva ho grau 3, 15, 19. Saudozu Júlio Babo Gorema mai husi uma-lisan Major Maugeno, kaben ho Judite Exposto Batista Matebian, no iha oan na'in-lima mak hanesan Dulce Batista Babo, Celso Júlio Babo, António Babo, Rogério Babo, no Fátima Adélia Babo. No saudozu iha bei-oan hamutuk 22.